Уяв ячӗпе ытларах эпир арҫынсене саламлама хӑнӑхнӑ. Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлекенсен йышӗнче вара хӗрарӑмсем те пур. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Шупашкарти ҫар комиссариатӗнче ӗҫлекен Оксана Базуева майорпа паллашрӗ. Оксана Геннадьевна ҫара каякансемпе ӗҫлекен пункт ертӳҫи. Пушӑ вӑхӑтра руль умӗнче ларма тата самолетпа вӗҫме юратать. Шупашкарти аэроклубра ӑна хаваспах йышӑнаҫҫӗ. Акӑ вӑл Ан-2 самолета сывлӑша хӑпартать. Хӗрарӑм пилот пӗлӗтре хӑйне ирӗклӗ туять. Штурвал умӗнче ларнӑ чухне ӑшра лӗпӗшсем вӗҫеҫҫӗ тет. Ҫепӗҫ ҫав вӑхӑтрах ҫирӗп хӗрарӑм хӑш чухне тирта та пулкалать. Каҫсерен урамра ҫемйипе тата йытӑпа уҫӑлса ҫӳреме юратать. Ҫак илем вара ӑна сывлӑшах туртать. Оксана Базуевӑпа ӗҫтешӗсем хӗпӗртесе калаҫаҫҫӗ. Ун пек хӗрарӑм ҫӗршывра урӑх ҫук теҫҫӗ. Кӑмӑлне пӗлсе ӑна уявсенче те яланах хӗрлӗ мар, кӑвак пирпе чӗркенӗ чечексем парнелеҫҫӗ. Оксана Геннадьевна вӑл чӑннипе каласан чӑна чӑн пек вӑйлӑ та маттур, сӗре пултаруллӑ хӗрарӑм. Самолетпа та каласан вӗҫме пултарать. Пирӗнпе арҫынсемпе те ертсе пыма пултарать. Пирӗн ӗҫре вӑл начальник. Эпир ун подчиненинче 12 арҫын. Пире 12 арҫына ертсе пырать вӑл, молодец. Ҫирӗп тытать-и? Хӑйне сӗре ҫирӗп тытать.